خب رفقای گل ما چطورن؟ اول محبار چه خبرات؟ چه میکنی؟ خوشتون هم دیگه چه میگذره بهتون؟ خوش میگذره یا خوش نمیگذره؟ نمیدونم چقدر خوبه صدا، ولی خب امیدوارم اوکی باشه و یه استریم جذاب بدون لگ، بدون مشکل و بدون هر گونه نقصی بریم جلو. کامنتارم من اینجا بیارم که دیگه مطمئن بشیم و بریم سراغ استریم شبمون، اونم از بازی هورایزن زیرو داون و هورایزن زیرو داونی که DLC شو قراره بریم. استوری میشنش تموم شد و حالا داریم میریم سراغ بسته الحاقیش یا همون DLC. خب تصویر گیم واسهتون بیاد تا بهتون بگم که چی کار کردم. مثلا که خب میدونید بسته الحاقیش از اینجا شروع میشه و این مناطق شما میتونید برید باز کنید. سلام مجلا، چطوری؟ خوش اومدی بستریم. بعد آره من امروز حقیقتا نشستم بکوب بلوگلیم در آوردم، همون به قول معروف منابعی که واسه خریدن تیر کمون و لباس های اینجا نیاز داشتیم و خب میبینید که اینجا نزدیک 22 تا دونه در آوردم. بجز این سلام ساباش، خوش اومدی بستریم. و به جز این 22 تا دونه 16 تا یا 18 تا دونه‌ش هم مصرف شد. سر چی؟ سر اسلحه. چه اسلحه؟ این کمان مهاجم بانوکی که به شدت قوی تر از اون کمان عادیه که خودمون داشتیم. این به شدت گوش این هم نیست. این به شدت از این قوی تره و به جز این هم یه دونه فورج فایر گرفتیم، آتیش میزنه. و همین لباس هم که دیگه لباس خاصی نگرفتیم، همین لباس خفنه رو هم داشتیم از اول. و خب از قسمت مأموریت هم ما یه مأموریت سایت کوست گرفتیم، هنوز انجام ندادیم. یه مسیر شامان که همین به قول معروف استوری لاین همین بخشه. و قسمت راز در میان گذاشته شده، این آدمه بود که دیشب بهمون گفت که اگه میخوای این نیزت رو ارتقا بدی باید بری فلان جاه. نتت خراب شد بابا، اصلا کلا ترمال کرد. داستان ایترتاز خیلی وخیم، موضوعش خیلی بیریخته. بعد آره خلاصه که ما قرار بود بیایم آشیانه پهباد. اینجا یه سری چیز میز داریم. اینجا چیزی که دیدیم یه دونه سفینه فضایی بود. سفینه فضایی گرشه گفت همون پهپادایی که الان دیگه تو دنیا هست، خودتونم دیدید. اونا داخل اینجا بود. رفتیم یه سوکت برداشتیم ازش و اون سوکت هم اینه پای ریل اسمش بود. اینو برداشتیم آوردیم. حالا قراره بریم پیش کی؟ قراره بریم پیش این یارویی که به ما این کوسته بریه رو داد و گفت که برو اینجا و اینو پیدا کن واسم بیاد تا بتونم نیزت رو ارتقا بدم. الان میخوام بریم نیزم رو چجوری ارتقا میده و بعدش هم بریم سراغ شامان اصلیه که اصلا داستان گیممون بوده. و خلاصه آره Is this what you... Hush, hush. A shaman's secrets are not spoken aloud. Is this what you wanted me to find? Bind it to your spear. Use it to attach. نیزه خود ببند، ازش برای وسیله استفاده کن. فقط هم Why are you helping me? چرا نگاه کنی؟ نور آبی در حال محو شدن آهنگای ربات کنفرانس چه میکنه؟ میشینه شعار میده و فقط نگاه میکنه. No more. دیگه بس باید برای اون بجنگیم و شما یه مبارز هستید. یه علت مشترک داریم. Not sure we من do. مطمئن نیستم. I'm not even sure what the حتی cause مطمئن is. نیستم که علت چیه، But I'm اما grateful. مرسی. No need for thanks. Only action. Now I can Only attach action. modification parts to my spear. Works for me. Might as well get started improving my spear. خب ببخشید خراب کردم موسیقی متنو. آها جعبه.
خب به به، الانه دیگه ما میتونیم روی نیزمون داستان دمیج بذاریم. بنازم. به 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 به، خیلی هم عالی. نت ارومیه، نت کجا نریده؟ نتا همه جاندم ریده، یه جا بیشه یه جا کمده. خب این هم از این و این سایت کوستم فکر کنم به اتمام رسید. درسته؟ آره. خب این راز به اتمام تموم شد، به خوبی و خوشی تموم شد. جایی که ما باید میرفتیم امشب کجا بود؟ اینجا. بریم واسه استوری لاین بخش DLC. ای کاش کاری از دستم برمیومد واسه انجام بدم. متاسفانه هیچ کاری از دستم بر نمیاد. من خودم همین الان نمیتونستم بسته ایتت بگیرم. دهنم سرویس شد. با 1000 تا تلاش تونستم وصلش کنم. عالی، پرفکت، بالفاپور. اصلا چه لایو اوکیه؟ صدا اینا تمامش اوکیه؟ حله؟ با دیوار یعنی چی؟ نگرفتم منظورتو. بلوگیلیم هم یه دونه بهم داد، جعبه قطعه های همچی چی هم بهم داد. I'm pretty far up. آره این مسیر شامان رو باید بریم. Shaman's path must be around here داشتم somewhere. باید همین دور برا باشه. This must be one of the markers Naltuk told me about. یکی از اون نشانگراییه. کردن نشانگرای تشریفاتی. Looks like each marker points to another, آها giving directions. آره راست. این راستیه، فقط قبلش من چون بهش اعتقاد ندارم اینجا رو چجوری بریم بگیریم؟ Not this way. آن دواره ای؟ چیزی نیست اینجا؟ واقعا؟ عجیبه. Guess I'm heading deeper into the cold, creepy ice cave. کریپی هم نیست. خوبه بابا، چیز خاصی نیست. This isn't the way out. Some gear though. راه خروج که نه دیگه، این قدم دیگه ایمنده نیست که دیگه کسی هستان راه خروج رو پیدا کنیم. Yep, focus can pick up the chimes. نه سر بارو Should help me find تجربه my way. راه پیدا کنم. اوکی دوکی. بالا که راه نداره. چرا؟ یه جا اینجا باید بشه، یا اب بالا قراره بعدم بریم، یا از همینجا باید یه جا راه داشته باشه که اینجا نداره. What's حالا باید this هم chime بالا for? نقص To help guide the way with sound? If there's more, maybe my focus can find them.
فوکوست ببین میتونی. آها این راه به بالاه داره. آها اینجا چی داریم؟ Wrong turn. اشتباهی رفت. اشتباه نرفتی بچه، من خودم میخوام ببینم چی داره اینجا. خیلی خری ایلوی، خیلی خری. باید دندون رو جگر بذار ایلوی. Better go back after I grab this loot. بله همین کار بکنم اگر اجازه بدی ایلوی. یه ذره طاقت داشته باشی و من دقیقا همین حرکت رو بزنی. این 3 تا راه داره که اینجا اومدی میپیچی میری اینجا میریم بالا. و بریم اونور. نشانگر تشریفاتی باز پیدا Another کرد. marker. Good. همچین هم خوب نیست ولی خب Dead end. But at least there's stuff. بس تیران پره؟ نه حالا پرش 10 تا دونم از این بساز. چی؟ استیو والا بیتریت هم 3800 بالاترین نمیگیری نتم دیگه. گیم خیلی تاریکه، احتمالا باید تنظیمات خودت رو درست کنی و سمت من نه. بیتریت هم هنوز 3800 بالاترین حدیه که اینترنت هم جواب میده. میگم کاری از دست من بر نمیاد. Okay, that way then. صدق او باده اینقدر دور بود. اینجا قطعا تش بسته است Wrong نه؟ way. یا چه بسته بود همین راه دیگه. من گوشیم اگه فیلتر چکم بزنم کلا استریم قطع شده. Then where? Huh, I see. Up. اوه الان راه درست استوکانم اونورم راه داشت راه نداشت و بومبست بود. Wait. Back? آره بومبست از همون راهی که رفته بودم درست از صرفا مثل این که اطمینان حاصل کنم. Chime. Not sure I saw this fork before. گرفت شده. حالا گرفت نایس. آخ آخ صدای رد پای یه نفری میشه که اصلا دوست ندارم باش درگیر بشم. Stalkers. Better be careful.
دم درازه. Dead end. But at least there's stuff. اوکی. سلام، چطوری عباس؟ هوایی چطوره؟ من خوب. Only gotta get past these stalkers, one way or another. خواهی شما بیای جای من بشینی بازی کنی. کلمه بخونی. آقا دست از من. شانس آوردم شیله رو دارم. دراز نمیخوام قلبش رو چیکار کنم باش. چطور عباس شمس؟ خیلی وقت. اوه 20 روز گذشت مشتی. از تایم خریدنش 20 روز گذشت. چی داشتیم؟ اصلا بازم آهنگ قطع نشده من. کم تازه تمام شده آهنگ. بمیرم احتمال زیاد از آخرین جایی که آتو سیو کرده دیگه، احتمالا همین بالا که بودم. شاید هم دمه کم فایره. دست شده نکنه. سلامت بشه از انشالله قسمت شما. الان Done with the cave. So what's next on this path? آره الان درست شد. خب سلام میکا، ولکامت باشه. الان که زیر زمینه اینجاست که الان میتونم برم. من تا اینجا اومده بودم آف استریم ولی How does this bridge work? Looks like it needs to fill up with water before I can cross. نه نگیر. ای بابا افتادیم پایین که اجاره بگیر برو. نه این بده، این بده افتادم، این بده، این بده، این بده گیر کردم. جایی هم که نمیگیری دیگه نه. یعنی از پایین دوباره این بالا بشه. ولی اصلا من جای من تو اون بازی اصلا خالی نه. اصلا خوشم نمیاد از اون بازی. به دمت جمع که داری استعدارم نگاه میکن.
صبر کنم این آب بریزه. حالا شد. Around the bend we go. اینجا بلوگیلیم قرار بود داشته باشیم، نداشتیم. شکل بلوگیلیم این پایینه. بلوگیلیم اینجا من بردارم. حالا خیالم راحت شد. از این ور راه نداره نه؟ بله. بگیرش. اوه بسته ببینم چرا من چت توییچی ندارم. درست شد. ببخشید. از این خب Now how do I cross this one? حالا چیزی از این که باید عبور کنیم. Down. پایین بعد بالا. خب سب بده ببینم. اول از همه سب. Looks like I need to get up to that rope. Down it is. بریم پایین دیگه، راهی نداره. There's the way up. رنگدانه اینجا. نایس. خب آخرین رنگدانه رو گرفتی. ایول. اون دوده تبدیل به رنگ آبی شد بعد ازش فاصله گرفتیم تو برفی. I need to pull the rope to move this thing into position. Okay, the bridge is filling up. پل داره پر میشه. چی شد؟ من کجا بس برم من؟ بس سب کنم بیا پایین. این چون نپرید. Made it. یس. میشه تو از پسش برنگی بچه. باید پسش بریم نگیم که هیچ باید اسم رو ببندیم بریم. باید پسش برگی. افتادیم تو آب. چقدر سریع میره یک. از پیشش برمیام. نایس. ولی عجب جای سمیه خدا وکیلی. این شمنه مریض بوده تا این همه راه اومد. چه کج شد بازی.
چی دیگه برو جان جد برو که اگه بیافتیم پایین پاره این برو آینه نگاه نکن. Bergen wasn't exaggerating. There's definitely something new out here. And I don't think it's friendly. قطعا با نیت خیلی نمیده. تو قدیمیه رو به جدیدی یعنی جدیده رو به قدیمی ترجیح میدی. خب وقتی داستان اینو ندونی که فایده نداره. Cold. Very cold. I get it. حالا شما بازیش بکن رو جدیدشو بازی کن بازیش بکن اصلا. ببین اینقدر خودت حرفه‌ای هستی راهنمایی به من میکنی چرا خودت پلی ندیدی تا حالا میکن. Onward and upward. همین راه Don't like the sound of that. فکر کنم یارو بالا سرمونه. شمنم فکر کنم با همین درگیره. بله خب رسیدیم به این تاورا. این تاورا یه مش تاورای بی تربیتی هستن که دومی ندارن. سیو نزن. روشم به من دقیقا این تاوره. It's pointing right towards those machine hells. به معبد رفتن که حرفی نیست. فقط این که قراره فایت بدیم و فاره شیم. اصلا سکوت قشنگ خرس گریزلی رد کرده. Gonna have trouble reaching that tower. خب برج رو به چنگ بیارید یا اینکه اون رو نابود کنید. Okay. I guess we're doing this, big boy. راست کلاها رو نابود کنید. چند تا دونن مگه اینا؟ چند تا دونن اینا مگه؟ نقطه ضعفش آتیشه. چتت بیار بابا چتت بیار این ور. خب آدمیه. I'm ready. Gotta be. زیر شکمش نقطه ضعفشه. من تو دهن خودشتو به من نکن. مثل مرد بایستا بمیر. واقعا به حرفم گوش کن. بایستا بمیر. اولین Scary new machine down. Back to finding Araya, which means I بله gotta climb. حالا بریم دنبال اویرا. خیلی هیولا قشنگ هیولا داشتی ولی قشنگ به حرفم گوش کرد. بایستا بمیر. دستش در نکن.
ولی اینکه گفت فراز کلاد ها رو باید بزنم گفتم الان 2-3 تا هستن پاره اما. ولی خب شانس هم گفت که یه دونه بیشتر نبود فعلا. قطعا جلوتر قرار بیشتر باشه. یه دست ببخشید خانم زیاد از حد داریم دیگه، از اینا جمع میکنیم و بنداز زمین. آره اینا رو بز باشه. میخوای اوه بلیز هم نداریم، بلیز هم بریم بخریم. آره باز دوباره برداشتم از زمین. آیتمی ویژه؟ برو ببینم. نگو اینجا هست. این دقیقا باید اینجا چی کار کنه اونجا؟ بوریا زنده بابا جان کجایی؟ بیا که منو فرستادن دنبالت دارم پاره میشم این همه را اومدم. بیا در خودتو نشون بده دلم خوش بشه که زنده ای. خدایی برسم اونجا ببینم جنازه ای یا حلالت نمیکنه. This must be the shrine Naltuk was talking about. Guess I should take some blue gleam. Sparkles. I can see why it's worth a lot. نمیشه بیشتر برداشت. همین یه دونه بود. یزید داشتیم. همین یه دونه رو بود. این همه سخته بکش ترجم یه دونه بلو بیره واقعا. Naltuk said Aurea went past the shrine, up into the mountain. I'd better take those stairs. بریم بالای کوه. ممکن تا اینجا دیگه اگه اینجا پایین کوه بوده دامنه کوه که دیگه خب هیچی دیگه بریم بالای کوه. هیچی دیگه اینجا دامنه شده تازه. این همه اومدیم بالا دامنه کوه بود تازه. Maybe Aurea is inside. Maybe. پناهگاه اوریا. اوریا ریت رو بگردید. پناهگاه اینجا میگه بگردیم. ارتقاء فایر بریک. بریم بالا. رفتیم تو فعلا. What was this place? حتما اینجا یه سد بوده دیگه دوباره اینم. مثل دیشبیه اینم یه سدی بوده لابد. نیست اینجا؟ چرا اینجا هست؟ This is Director of Security Blevins resending the emergency supply order. Try reading it this time, okay? درست بخون چی نوشته که به افرادم درس. اوه نه نه چی گفتی تو نه کار دارن. خب ملت میرن میان دیگه. شما تلویزیونت روشن پالا نمیشه بری یه ورده بشینی بخوری دشویی بری یه وقت مامانت صدات بزنه بابات صدات بزنه این چی اتفاق نمیفته دائم پشت تلویزیونی نمیشه.
Director of Security Blevins is writing مثل us like a دیکتاتور petty برامون نجات tyrant. کن بدون اجازه He حتی can't even نمیتونم sneeze عدسه without بزنم. triggering his control issues. اوکی چه یارو چقدره. Those nodes on the floor must be connected to the door. آها نه نودهای منبع رو فعال کنیم چجوری؟ کنم باید با همین دستگاه هم بیام سوکش فرق کنم. Well, that did something. What am I supposed to do with these lights? با این اتفاقات میفهمم الان باید چیکار کنم. فقط قبلش من هنوز بدونم اون ور چه خبر بود. یعنی اون ور بنبست بود. اینجایی که من نرفتم و یه راست اومدم اینجا اون سمتش بنبست بود، یعنی چی نمید اینجا. آها Looks like the door's wired to something over در here. چیزی در اون طرف وصله. پس در اصل برای همین ما اومدیم مثلا اینجا که دره رو بکنیم. دنسیرش این چقدر فضا داره آخه. یزید مگه اینجا بخوایم قایم موشک بازی کنیم؟ از اون اینقدر بزرگه هیچی هم توش نی. فقط این یه دونه این چیزه هست اینجا. مقاله سفر ممیز 6 سفر 0.6 عالیه ها، عالی پرفکت. اینجا هم بازی اتاقک. واه چه خبرتون اینجا؟ عید شکر. Another email from my sister. I haven't got time to think, let alone reply. Oh, that photo of the girl she sent didn't do much for my conscience. Jenny looks pretty proud of her pilgrim costume. Crap. I've never missed Thanksgiving before. And chances for Christmas? Near zero. I can't even tell them that all the work I'm doing is to keep them safe. بازم چی یادت میره تو بریم. بچه دیگه هنوز زنده نیست، خدا رحمتت کنه. ولی خب همیشه اولش سخته. خب لینکش باید بکنیم اینا رو. These things turn, changing the flow of light. All right, let's see if the door's open. باز شد در. اوکی باز بخواست عدسه بیاد نایمه. سر در بگیرم پارت میکنم عدس. این قبول نیست نصف در رفت تو ساخته ها تا پول ندارم. خب یزیدی الان آسانسوره ها چرا زودتر آسانسورشون نیاوردین پایین؟ بالا گیر کرده آسانسور.
من که بعید میدونم شمنه از اینجا بیاد و رفته باشه. غیر ممکن اصلا شمنه تا اینجا اومده باشه. مگه که اونم مثل ما پارکور بلد باشه دیگه. Fresh air ahead. من فعلا هوای عطسه به مشامم رسه. همه محترم. Out اوه again. Maybe I can get back inside through that structure over there. بله. میتونیم. Looks like I need to get to those stairs. آه بپا نیافتی. اینجا رو آروم. ای شانس آوردم. بریم پایین. بله بازکن شانس رو بغل میکنه و راه خودش ادامه میده. به به کمپایر اینجا کشف شد. مرسی. Not much higher to climb. یه ایرانم Maria must be داره. close. امیدوارم چون دیگه این کوه بالاتر از این نداره. یعنی اگه It has to داشته be in there باشه somewhere. آره. اگه واقعا بازم داشته باشه چرا نمیشه رفت؟ نمیشه. اوکی من از همینجا اسکن میکنم. ببین داشت شوخی با منو یا منو. اینجا یه آسانسور دیگه است ولی هیچی نداره. باز هم یه در دیگه. در تو داره. I ask again, as I've asked 1,000 times. Speak to me. What more would you have me do? Is there no prayer that will reach you? No mark that will break your bonds? Ah! I can't help you if you won't speak. A whisper is all I ask. To guide me. بفهمم. No. How? How did you get here? The way was sealed by the spirit herself. I used one of these. I could show you. Yes, show me. Please. یعنی الان ما هم دوباره واسه این یارو الهه میشیم. بذار بایستا اینا قبل اینکه من این دست به اینا بزنم بذار من اینو بردارم. این مهم جزی از اچیومنت بچه. اینم بدون اینم بردارم. این تک تکش فایلاش خوندنی ها ولی خب خداییش یه ذره وقت و زمان گیره تو استریم البته. This one's bigger, but I'll bet the goal's the same. Get the light back to the source. یه ذره که زیاد
نه خب نمیشه که نه، پس این راهش اشتباه، این راه اشتباهی که بخوایم بریم. این امتحان کنیم. نه دیگه دیوونه، اینو امتحانش کنیم اینجا بسته میشه. مگر اینکه یه حالت بشه این اتفاق بیفته، اینجوری بشه، این بده به این اینجوری بشه و شما هم بذار بچرخه اون سمت. آهان خب و نمیدونم درست اصلا زدم. آره اوه نایس. Auxiliary channel recovered. Exploit successful. Restraints evaded. روح Is someone there? It's بزن Aurea. Aurea, I need you. من صدا غیر موجود رو کار با حالا شده. No, I will not submit. Aurea, the daemon is forcing me. Aurea, Transmission terminated. You brought the spirit's voice. سری روح دوباره برگردوندی. روح بسته ببینم یعنی چی؟ یعنی الان این ربات بود یا واقعا یه روح بود این داشته باشه حفظ روح رباتی مثلا؟ ها میشه روح رباتی هم میشه خدا چی؟ You heard it. سری The روح voice of شنیدی the از spirit بلنده. calling to me from the heights of Thunder's drum. She was able to throw off the bonds of the daemon for فقط a برای moment. چند لحظه خودش رو از دست همه Because of what خلاص you کنه did. بخاطر کاری که تو کردی. Who are you? کی هستی؟ چی میخوای؟ And what do you want? I'm Aloy. Naltuk sent me. He thought that you could use my help. He was not mistaken. You've been a revelation. Now I know for certain that the spirit endures. Perhaps together we can find a way to set her free. Let's not get ahead of ourselves. I came all this way for answers, and so far, I haven't heard any. It seems to me that you are the answer. But of course, I'll tell you all I can. اوه جالب شد. خود جواب سوالات این بده. یه همچین جواب هر کی به آدم بده. Bergren said you might know something about a man named Silence. That you may have had dealings with him at the Conclave? When that name is spoken, secrets soon follow. Or vanish, as the case may be. Why do you want to know? He's done some terrible things. But he's also helped me when no one else could. I don't know as much about him as I'd like to. I would imagine his aid is very powerful, but it will not come without cost. دیگه هزینه‌اش همون بود که اونو گرفت برداشت برد دیگه هیدسو. I get that. But you and I are trying to help each other, right? Yes, but I would be breaking an oath, and that I cannot do. The daemon. What do you know about it? I spoke with the spirit many times, first here, then inside Thunder's drum. The last time, she told me she was under attack by something that could not be seen by mortal eyes, something evil. She named it the daemon, and said it needed her power to do what it willed. And she begged me for help, to find a way to destroy her, if necessary, to keep it from using her. That was 5 years ago. I didn't hear her voice again until today.
از یارو We seem to have a history with this voice, this spirit. She saved my life. دارا پیش Here, هنگام جنگ با years ago, کالیجون during the war وجود with the داد. Karja, به حمله a raid scattered my Werak. I was cut off, alone. I lured the enemy into the Rime drifts, hoping to lose them in the mist, but they endured, so I took refuge in this cave. That's when I heard her voice. A wanderer, lost like me. A spirit of the blue light, yet sundered from it. She asked me for aid. She chose me, but I was in no position to help, not with the Karja after me. So she helped me first. By closing a door on the واسه mountain در below, کوهستان one زیرین must اون go دری که to get برای here. رسیدن به اینجا باز Locked by کرده means similar to those found in this room. It kept the Karja from reaching باعث me. شد که دست کارجا Safe به from نرسه زمانی که از دستش I was able to do as she asked. باید ازم خواسته بود تونست انجام بده. Let's see if I've got this straight. We heard two voices. One you call the spirit, captured somehow by the one you call a daemon. Whatever this daemon is, it's related to the machines and why they've become more dangerous. I want to know how. Both the spirit and the daemon are on a mountain, Thunder's Drum. So why don't we go there and figure out what it all means? We can't. Thunder's Drum is dangerous, more than you can imagine. The آره daemon با is بدتر secure. از اینی شما زد. Besides, our talk won't let us go. As chieftain, he اوه controls the خورده past من and راضیش بکنم. and he can't be reasoned with. Sounds like you need a new chieftain. Ha! There's an idea that's certain to win us friends. Huh. You said you were a hunter. And I'll wager you're not an ordinary one. It's not impossible, even for an outlander. An Aratak couldn't refuse the challenge if you were known among the Werak. Wait, me? Challenge Aratak? I don't want to be chieftain of anything, much less a bunch of Banuk that don't want me. But you want to go to Thunder's Drum, don't you? You heard the spirit. She is suffering, tormented by the daemon. She longs to be free. And perhaps, when released from her bonds, she can give you the answers you seek. I can't believe I'm agreeing to this. Fine. اوکی حالا باید بریم با What do یارو I have to فایت do? بده. Get the Werak's attention to show the worth of your claim. Win at the hunting grounds. Kill bandits that prey on the cut. Or speak to my یا که friends. میتونیم با دوستم سکولی حرف Help بزنیم her. که بهش کمک کنیم قطعا میتونیم نظر بقیه رو هم I've already جمع done what's needed. The Werak should know who I am. Have you now? کنیم کردی I ظاهرا suppose برای محبوب ignorance is شدن the در price I قار pay for بیخبریه hiding in a cave. When you're ready, اما که Go to آقا برو Aratak پیش and throw your آرتاک و spear at his نیزت رو feet. I'll be there بنداز to به back your پاش claim. In the میتونه meantime, if you have طلبات رو داشته questions, باشه در I'll be همین here. حین سوال داشتی من اینجا And one more اوه thing. یه نکته دیگه توی In the جعبه که box, اونجاست over there is a اسلحه weapon, هست برش like دار my own. شاید به درد بخوره Take it. You may اوکی find it useful. چشم حرف Anyway, دیگه I did نداری؟ something that will help get the attention. I took out the bandit camp in the Plumelands. I did something else too. I got the tall neck near the frost figures moving again. I see. That should be enough. احتمالا You could همینقدر go to کافیه Aratak حالا اگه now if میخوای you want میتونی and پیش throw your آرتاک spear و at his نیزت رو feet. به پاش بنویسی Or you could attempt یا اینکه something else میتونی to از راه slay دیگه your یه claim. حقت رو به دست بیاری Do all you can. از دست When the برمیاد time از comes جمع for you to throw زمانی که your قرار spear شد at نیزت Aratak's رو feet, I will به be there پای to back your آرتاک claim. بندازی اونجا میام دعوات Until رو then, داشته باشی I'll be here. خب میخوام to answer any سوال questions بپرسم you have ازت about دیگه the challenge. Oh, and one more. عجب نمیذاره باش زیر بزنم استورم سلینگر رو بردارید خب جعبه استورم سلینگر چی توش داره سلاح آها او چشم خب اینجوری که بوش میاد دوباره به ما یه اسلحه جدید دادن دوستان عزیز و شنونده های عزیز به ما یه اسلحه جدید دادن اوکی از این آتیش میزنه این برق میزنه و چقدر اینا با برق اوکی هن.
چقدر اینا واقعا به برق میتونیم برسیم. چه اولی پوست سنجا استخون موش. من این همه استخون موش داشتم دیلیت کردم لاشی. خب ای خدا این همه من استخون موش داشتم. اسلحه با همون سیم بود ایولا بکنم. ببین استخون جغد میخوام، استخون موش میخوام. من به کی بگم آخه چجوری میزنه حالا؟ بله ممنونم. اوکی استخون جغد باید برم جغد چکار کنم؟ نمیدونم چیه. از شاید برق میزنه. خب اینجا رو به سانگر ایج برو. آقا اینجا هم یه دونه قسمت داریم ما. نمیدونم از اینجا بذاره ما تلپورت کنیم یا نه. اینجا هم یه دونه ساید کوست اینم یه باره انجام بدیم بعد بریم اون باش. نظرتونه؟ اینجا بچه ها خوابیده قبول داری ایولا؟ بچه ها چت نمیدن حوصله ندارن واقعا. درسته بازیش ریلکسیشنه منم خودم لکم باشه اینجا، اما واقعا بی انرژی. نه چتی نه چیزی. چت هم که میدن ماشاءالله بزنم به تخته بی ربط ترین چت ها هم میدن که نه به گیم میخوره نه به من میخوره. فقط یه اسم اولش نتی چیزی میاد. نظرت حل؟ ای بابا حالا اگه این ولمون کرد از اینجا نمیخوام برم اون. خب ولی باور کاجی این نمیاش هیت به الکتریسیته چیز دارن، به قول خود بازی استقامت دارن یا رزیست دارن. نمیشه به مفتی اوکیش که. بابا بیخیال یا رایفا. بذار من اینو آموزش اینو بگیرم. ربات های شتر موقعی. خب شتر موقعی که نداریم اینجا. دمیج نسبتا بدی میزنه ها. دمیج بدی میزنه. چیخی بزن بیداش. An outlander, huh? غریبه. Well, who else would join me on this path I've taken? خب اگه کسی دیگه ای بود تازه نمیدونم. Which path would that be? Away from tradition. دور از Away from the دور از روکا. اینطوری نیست؟ ببین نری سمتشا خودتو به پشتم میدی. They need metal too, but my need is greater. I was told the Banuk don't accept help. Is it true? They don't. I do. ساجون اومد. تعداد بالا. بریم. Finish them. های لاشی منو انداخت پایین چرا؟
پارتون میکنم. صبر بده. Look sharp, Outlander! There's more of them! نمیذاری بزنم نه؟ لیزر داری تو؟ بخواب دارم ببینم کنم تو روده باز این اومد. های های بایسته اینجا ببینم دام ببین لاشی فهم ببین مرسی ایزی پاره شدم. Forget what warmth. یه ذره کند میزنه حقیقتا ولی خب راضیم. کو دختره؟ اگه نشد باید بعدا برم دم دراز شطور موقعی بزنم. خب نجات یافته. اینجا بینم جون دل ولی خوب زایشون کرد. I'm Akri. Thank you. من اکری I'm هم Aloy. I منم heard the white یهیلویا. teeth were missing 2 hunters. You look like you could leave if you wanted to, so... I stayed because of the other. Mylen. She snapped her leg descending the ice. I've bided my time keeping vigil, but now she must return to the Werak before they leave. خب You know this Mylan well. Since our knees were always skinned. All my life. In a test to prove that we only need ourselves. That was my weakness. Sounds like she was lucky for your weakness. That's not the way she sees it. Is joining the White Teeth so important to you? It's one of the great Weraks of Ban-Or. Not so many great ones left now. I would go where Mylen went. I was her shadow on the snow and she was mine. To be a runner with the White Teeth was everything to her. Mylan won't let you help her, will she? Because of the rules of this test. You're quick as a rock fall. No, just used to being told what's forbidden to me. She won't allow it. Won't take the medicinal plants I found or the food. Only what she can scrape up on hands عجب and knees. احمقیه. I خب could get close میمیری when و she was بمیری که taking یه this. دندون سفید نمیشه But که now she's خب learned not شاس to کن. let me get close. خیلی What's خیلی. this ordeal supposed to prove? That we have the strength of our ancestors. هم That قدرت we can ترجمه به survive as they اسپورت و did. این که میتونی مثل اونا زنده When بمونی. they came in search of a homeland. توش بیا Some were ایران trapped زندگی against کن this ببینم glacier میتونی for a سروایو snowstorm. کنی یا نه. 4 days, 4 nights. برف و هیچی هم ببینم After اینجا the میتونی storm سروایو cleared, کنی. the survivors sighted a tall neck, which led them up into Ban-Or. Well, that's the story I learned anyway. خیلی خره واقعا خیلی خره. So let's get her back to the Werak. All right. I've made a splint for her leg. Medicine for the pain, but I should warn you, she won't take them willingly. The law of survival... Tribal law shouldn't keep us apart from the ones we care for. Even if she cares more for the law. اون دیگه خیلی خره که اینقدر به قوانین اهمیت میده بابا. خیلی یارو یوبسه دیگه. اصلا یوبس نامس. به عیدی پایین یوبستر من. تیر بساز. Come. Up. نداشت من خودم بالا اما احتمالا برعکس کنم. من باید بهت میگفتم بیا بالا. برو هیچ بزن تو رای واسه منم بیار بچه.
منم دلم یه چیزی میخواد، هیچ دم دستم نی. برو بزن روش جونت. That's where we're going. The frozen flow from the Ice Father. It keeps many things, but it won't have her. Not if we can help it. More up? زنده. We're lucky. Handholds have thawed. برو حالا. There. She's passed out again. Between us, we can fight the machines off before they reach her. Another tradition broken. Take it from me. Gets easier the more you do it. Okay, okay. That'll help. نه استورم آموزش تمام. Scrappers! In thin air, they smell metal for miles. تمام. آخ صداشون که این بده. Be fascinating. داری بیا جلو. I'll drop this machine. بخواب بابا. Scorchers now. بخواب ببینم. This won't be easy, Aloy. سکورجز نه. ای با خدا گنده. تو یخش کن. باریکل. دهنم برو بر. هزار و 260 دونه خوب پشمو. 1260 دونه دمیش خود. اولی مولی. بده بیاد فعلا ببینم این چیز بذار خرد و پرتاره فعلا بده. خب اول تیر بساز واسه این، واسه اینم بساز، واسه اینم بساز. البته فکر کنم این دو ستایی که اینجا انداختم مثلا بر نداشت یا نه؟ به دمیج نشد اصلا باش. برای اینجا کاشتم اینجا دمیج خود باید بکنم حساب نشد اصلا مثلا. چی شد؟ برای نجات یافته داداش چی میزنی؟
مرده؟ I can feel her fever even in this cold. She shouldn't have been putting weight on this leg. She is awake. Miss Outlander. You brought her here, Ikri? You think I went to the Nora homelands to find a spear to drive between us? I told you. The ordeal is mine, and mine alone. I will survive. Which would you rather keep, Mylin? Your leg or your pride? Because I think you're gonna have to choose. Finish it. خب باشه باید قطع I know کنم. what you think of me. But I vowed you'd join the White Teeth. And you will. I will go back. Alone. نو بس سگ دیگه اینجا به بعد نرو حالا دقیقا بیا. No! Let me do this. چقدر آخه میتونه غرور داشته باشه. Let her. Mylin, I hope you can forgive me someday. I never accepted your help. It's the Werak you should ask for forgiveness. خیلی خری بابا. I didn't care about the Werak. She'll understand. You saved her life. You don't know the Banuk very well, Aloy. We have so many ways to express a grudge, and only one to accept an apology. I have to go my own way. I don't belong with them, who left her to die, and I don't belong with Ikri. I'll find a crack in this glacier, and I'll shout my grief into it. And the ice can keep it forever. What should I tell them? The Werak. That I fell, and that she endured. Will you? میگم بهشون ولی سلامت خوش اومدی. اوکی بهشون میگم خودت خواستی. اون که غرورش بیش از اندازه بود، اینم که زنده رو پشمش هم حساب نمیکن. دجه عجیبه. Welcome, stranger. May the cut be kind to you. قربانت. بریم بگیم اینجا. Mylin has returned. I expect you have something to say about this. I do. Then convince me what an outlander's word is worth. بیش از بقیه مشکلات رو تحمل کرده. طبق قوانین آزمون دان سالم به در برده. اون همیشه واسه قوانین شما قربانی کرد. چاکرم آجمت، دمت گرم. مرسی. مرسی داری و لایک داری. Thank you. انشالله که بیشتر از اینا خوشت بیاد از استریمام.
طبق قوانین آزمون اون جان سالم به در برده. If this was a test of her endurance, I'd say she's endured more than many could bear. She put your werak above all else. That was what kept her going, through the pain, and through the loss of a friend. She survived for you. Don't turn her away. She is a fine teller. There is a place for my land with the white teeth. I do not dispute it. Outlander. So nothing of the other hunter? The one called Ikri? She's gone. She sounded brave. Her name will always be in my song. پس اینم شد دندون سفید. بله 3 تا بلوگلیم هم داد. یه جایزه فوق‌العاده هم بهمون داد. یه 8000 تا تجربه بازی کردن رو بهمون داد. و حالا وقت اینه که بریم برای وراک صحبت کنیم. یه بلوگلیم اینجا هست، نمیخوایمش. میدونم چه اینجا. خب این لودینگ باید لودینگ طولانی باشه. تقریبا بکنم یه 3-4 دقیقه لودینگش طول بکشه. یعنی الان برای اینکه بازی به من پوزخندی بزنه میزنه همین الان لود میکنه. چقدر ماشاءالله چند وقت خبرهای خوب به اون رسیده. همچنان تو لودیم. خب میخوای بیای بالا؟ بیا بالا بابا جان. کار داری. یه ملتی نشستن میخوان استریم ببینن، نمیخوان لودینگ ببینن. جای محترم بیار بالا. احتمال خیلی زیاد 2 هفته دیگه تا لود. لودش کاری به سیستم نداره. اینو من خیلی امتحان کردم. این لودینگش بر اساس مقدار مسافتیه که داری طی میکنی. مثلا مسافتش کوتاه‌تر باشه سریعتر لود میشه، ولی اگه مسافتت مثل این طولانی بشه، مثلا بالای 1000 خورده باشه، قشنگ تایم میبره تا لود بشه. کاری هم نه SSD داشته باشی نهایت شاید چه میدونم در حد وقت 2-3 ثانیه زودتر بشه. خب همچه بریم اون بر چلنج جدیده. بله اینجا یه سایت کوست برای ما باز شده. ممنونم. چه سایت کوستی داریم؟ What can I do for you, Bergrand? خدا شانس من رو بیامرز. بالاخره چند تا بانو که حریص برای معامله کردن با بیگانه بودن دیدم یه بعدش یه ناپدید شدن. 3 تا شکارچی بانو که حریص بشه اینجا پرسه میزنن بدون آزاده باست. برادران قطعات خب ازم خواست. You know me, Aloy. I'm sentimental. So
And they haven't paid. They tried. Just look what they did to this Thunderjaw heart. But that was ages ago. And I'm starting to worry about them. خب نمیتونه قطعاتو برداشت کنم. What do you mean they couldn't harvest parts? Not uncommon with Banuk. That's shaman's work, you see. The hunters take down the machines. The shamans slice them up. No shaman with these three. Just two youngsters sniping at each other. And that big fella standing there smiling. So if the Banuk don't usually hunt without a shaman, what's the story of these three? They weren't telling. But hammer to steel. Whatever it is. Tell me, Bergrand, are you worried about their well-being or your purse strings? A man can worry about two things. Uh-huh. What kind of deal was this, really? Just what I said. I was nothing but generous, Aloy. After they dropped this ruined heart at my feet, I even gave them another chance. Sent them to fetch a few other parts I need. But you haven't seen them since. Hide nor hair. Okay. You said they asked you to outfit them for a trip. Not sure. But I heard them chattering about the sun. So they're leaving Banuk territory. Sensible behavior. Still, I get the sense this wasn't a sightseeing trip. They're running from something. Okay. I'm not a debt collector, Bergrand. If I look for them, it'll be to make sure they're all right. Of course, of course. Fires of the Forge, forgive me. I actually like these idiots. The molten steel of youth and all that. But if you manage to find them, you could remind them of the deal we made. A scorcher claw, a loop of sinew from a stalker, and a snap moth fang. If they bring me those parts, their debt's paid. And then some. Just make sure they don't bust them up too badly. I'll consider it. Last I saw them, they were heading northeast. Good machine hunting up that way. If you decide they're worth the trouble, Anything else you can tell me? If I'm gonna... Hey! دم راه وایسی برو من خواهم با این حرف بزنم. اوکی بذاره بلیز بخریم. بلیز میخوایم. برو بالا برو بالاتر. فقط دسته ای که داره میلرزه ویبرس. بریم اینجا پیش این یارو. الان میتونیم استون اسلینگر رو خریدیم. اینم خریدیم دیگه. دارم دیدید چند تا بخرم. نه با بلوگیلی میخوام این لباس کارجایه رو بخرم. پشم و چرم. این خوشگل‌تره خداییش. نمیدونم چرا. این خیلی بیشتر باش حال میکنه. الان دیگه پوست پژواک میکنم. پژواک New machines, like all machines, are still vessels. خدایش خوشگله دیگه قبول کنید دیگه. Aren't they? خوشگل شد. با اینکه این قوی تر از همشون ها. کو بجی نکنه اون نابود شد. الو لباس شیلیه کو. آخه یه دسته پشمان رو گفتم لباس شیلیه بین رفت. خب اینو میتونیم بیایم
آتیش بذاریم. آره اینا بعضیشون آتیش میذارن پاره میکنن. دوتا دیگه شو میتونیم یخ بذاریم. یعنی نه یخ خالی نداری؟ بس ببینم. دوتا انجماد بردن بالا. 60% انجماد، 94 تا آتیش. خوبه از آتیش حداقل کمتر دمیج بخورم بقیم که پاره بشن. اما دیگه اشپیه دیگه شیل نداره دیگه. این یک آره قشنگ پارش. ولی قبیله جالبیه اینجا. My people have been telling tales of your accomplishments. Seems you have taken a special interest in our stretch of snow, Outlander. Yes. And apparently this is the only way I'll get to see all of it. Is this a challenge? بدبخت شدی به چالش قرار. You? This must be a joke. It is not a joke, Aratak. Now I see. The Outlander's your pawn. And with you backing her claim, I have no choice but to accept. I expected better of you, sister. It was you who forbid me from getting this brother. Brother and sister? This is a little more complicated than I thought. No, it's simple. You will meet me at the Frost Figures, and I'll put a quick end to this mockery. خب یزید برا رو واکن ما بریم دیگه چی کاری آخه. I suppose I owe you an explanation. Yeah. I suppose you do. So why didn't you tell me that you and Aratak are siblings? I thought I wouldn't have to. I'm surprised Aratak brought it up in front of a stranger. He must be very angry. I'm not always the best judge of people. I prefer the company of spirits. They're simply my own. I didn't want you to think of our pilgrimage as some sort of family squabble. It's much more important than that. Bold, I'll give you that. Going after your own brother. He gave me no choice. He thinks I'm a child to be shoved to the back of the hunt. He would forbid me from my destiny. And yet, part of me did it knowing he would forgive me, eventually. He always does. Family drama aside, what's this challenge meant to be anyway? You and Aratak will hunt machines at the Frost Figures. The victor will be the fastest. It won't be easy. Nothing about this has been so far. When you meet us at the starting point, وقتی اومده به نقطه شروع بیشتر برای تعریف کنم. it will be simpler to explain from the base of the hills. باشه. Aurea, it's not about who's related to who. I want to know what's inside Thunder's drum. The spirit, the daemon, and how it all connects to the machines. But if we're gonna go through with this, I need you to be straight with me. I underestimated you. آیک بسته. And Aratak. خیلی دست کم گرفت من. I won't make that mistake again. I'll see you at the Frost Figures then. Frost Figures نمیدونم چجور. So, off to risk my life in order to take charge of a Banuk hunting band. Just what I always wanted. Frost Figures, here I come. خب. وقت رفتن فراست فیگرز اینجا. اوه چه جایم هست. ایناست. خب نه دیگه چیزی استخون سنجاب که داشتیم. استخون گوچن هم که داشتیم نداشتیم.
پوست سنجاب و استخونه باش. شکارچی هم باید اینو بذار اینو اول بریم. کجا؟ اینجا. اون یکی کجاه؟ اون یکی اینجاه. 3 شکارچی. بله بریم. خوب شد اینا رو من امروز باز کردم آجی. یعنی باز نکرده بودم تک تک این راه رو بعد الان پیاده میرفتیم تا بهش برس. شد اینا رو باز کردم. خدا باشی راضیم از وقتی که گذاشتم واسه بازی، واقعا راضیم. اوه دراپ فیس و پشم نت قطع شده بود بچه ها. هیچ کس خبر نمیده. لامتاکا هم فیس دراپ داشتم من که چه هیچ کس نگفت. یا علی تو میگه چی میگی بچه؟ واقعا باید با این بجنگه؟ Let's see what this blue gleam is worth. نگه همه بازن. نه واسه ساختن سازه. این چی بود؟ استخون جغد، استخون موش. The frost figures. Aratak and Araya must be close. آرتاک عزیزم بیا خودت پشیمون شو از کاری که می قراره بکنی. و Outlander. I have prevailed over such challenges before, and fear none. But this one is foolish. You are not Banuk. You do not understand my responsibilities. I ask you, one hunter to another, withdraw. Will you let us go to Thunderstrom? You haven't seen what's up there, Outlander. I will not risk my sister's life again. Then we better get on with this. So be it. I will bury your insolent claim in the frozen ground. Enough! شب ولی خب لاش راه رو واکن. مریض مگه راه رو بستی. That is the way of the Banuk and of the contest before you. You will climb the frost figures from the east, Aratak from the west. Each trail wends its way through deadly machines. Hunters from the Werak will be posted along the way. They will hail you, calling out machines for you to slay. Your hunt will take you around the ridge to the center, where you must descend to the valley for your final kill. Each time, after your prey is fallen, you must launch a beacon such as this, so that all our kin will see your progress. Kill machines, launch balloons. Got it. So, the first of us to launch the third balloon wins? Well, yes. But as challenger, your path to victory is harder. If even one of your beacons comes in after Aratak's, he prevails. You had your chance, Outlander. So did you. The hunt begins on my mark. Now!
هیچ. All right, gotta head up that mountain. Looks like there are a few ways to go up, and those rock paintings mark the paths. Okay, up we go. کو راش کو. آی ندیدم. بپر بگیر بودو. ناموسم وسط اینجا ربات نیاری یا. Come on, Aloy, time's wasting. دیگه دارم سعیم میکنم دیگه. بودو. All right, Challenger. You need to take out the herd below. Every machine. Kill a herd. Okay, I can do that. صدا داد بفهمم. اینم که صاف دقیقا زیرش جلوش درک. کجا اون قبرستون رفتین شما دوتا؟ خب بابا ببینم. نردبون کجا انداخته؟ خب یزید. اونجا انداخت. آیستا دارم میام. Come on, climb up here. All right, here we go. Now climb the ridge and launch your balloon. بچش بده بالا. سلام بابک چطوری؟ ای عوضی اونم نسه. No time to waste. No time to to the next challenge. 2 bellowbacks ahead, Challenger. Kill them both. None of the other machines matter. All right. چه خبره؟ Bellowbacks coming up. لاشی منابع کافی ندارم. چی شد؟ باز این دوتا. باز این ربات های سگ. شما دوتا بمیری. تو هم بیا اینجا. خب نه دیگه نه یا بریم داستان کاری ما. Got them both. مرسی. دو
بالون خود هوا کن. برس بدویدو. چاچم دیگه چه خبر؟ آی Come on over here and launch your balloon. لانچ بلون. دارم زورم میزنم میفهمی؟ I'm ahead, but only by a little. I gotta get moving. Now take the zip line and work your way down to the valley. Storm's kicking up. Can't see much. خوب دارم میرم جلو. Close now. برو پایین ببینم ایلوی. Almost وای down. نگو فقط بعدش اون یارو سنگین است. All right, to the last challenge. برو این چلنج آخر یا علی. قراره چی ببینیم خدا میدونه. اگه یورسای باشه میشه یه جورایی زدش، ولی اگر ای بابا. Something's wrong. My kin should be here, driving in our final quarry. آخ گفتم این یوزا هست. اوخ چند تا این؟ چند تا این؟ لاشی و 3 به 2 خیلی عوضی. مجبورم فعلا باید همکاری بکنم متاسفانه. 1200 دمیج دادم. خب داداش از زیر پا میزنی لاشی چجوری؟ مگه شما چیزه این؟ گوه خوردم. پاشو چرا اون آخه زدی؟ بگیرتم کارم ساخته. داداش بگو یه هلپی بدی من. آخ لاش این تقاس این کارتو پس بود. خاک بر سر تو خر کنم. اوف خورد. قای کلت تکون نده ببینم چی کار دارم بکنم. فور د بلوک. اوکی شب جد اوکی So it's true. Frost claws from Thunder's drum. The attack cut short the competition. Naturally, there can be no result. It is void. You saw what she did. She defeated the machines. Not I. It is proven. She's the better hunter. We are Banuk. Survive, prevail. What else matters? My blood
is in your teeth. تو من شکست دادی. I take my place behind you on the hunt. بکن رئیس قبیلهشون Numerous شدم. hunters may make the ascent to Thunder's Drum. The way is closed to all but the chieftain and myself. It is not my place, but I would ask a boon. To accompany you and my sister. It might be permitted. But only if you do as I say. No. Only if you do as I say. Thunder's Drum awaits. There's a camp at its base, Long Notch it's دوست called. مرکزش هست به اسم لانگ نانچ. شده اونجا میبینمت. Chieftain. چیفتن رئیس. سلام نبره. سلام به شما. رئیس قبیله شدم اگه در نبودت. دیگه از الان من بگی رئیس. There's frost between my teeth. A new outfit. And a weapon like Artok's. I guess the chieftain gets the chieftain's زره gear. مخصوص رئیس به رئیسه. سمت لانچ. اوکی. خب قبل اینکه بریم ببینیم چه چیزایی بهمون دادی. بیا پایین بابا. بیا پایین. خیلی بهتر. نه هیچی این همه تایم رفت تاشم هیچی گیرت نیومد. باریکلا. واقعا باریکلا. ولی واقعا برات متاسفم. بابا اسلحه جدید، لباس جدید. اوه لباس قبیله‌ای بهم داد بچه‌ها. هیچ اثری هم نداره. لباسی پر اباحت که برای مراسم و بقای حداکثر ساخته شده و به مرور زمان باز. آها این سلف هیلینگ داره. این داشونم که اون سلف هیلینگ داره. خب گلمه هی. آره چه جون از الان بگی رئیس هم نیگه هست. خب باید ببینم یک کیسه دیگه هم همینجی کیسه اضافه کنه من. اوکی باز و سخون ماهی میخواد چه چه حکمتی. واقعا حکمت شالی. خب آقا بذار لباس ها یه بار بپوشیم ببینیم چه شکلی میشه قیافه ایلو. ببینم تلوی. نه باید برم تو حالت فوتو مودش. ایش بزنم برم حالت فوتو مود ببینم. نمیتونم ببرم زیاد جلو. چرا؟ این سفر کیسه ها رو باز کن. کیسه چی رو بکنم؟ کیسه ها نمیخواد ناید بسته باشه. رفتم زیاد تو. لباس بعدی نشده در کل ولی اینکه گفت هیلینگ میکنه اینش خیلی جالبه. و سطح 58 دست پیدا کردیم. ربات هایی که با یخ انداز فریز شدن. نه با ولم کن. میخوام چی کار اینا. حالا شاید یه تایم دیگه بریم. سه شکارچی بریم یا بریم تاندروارد رو بریم. من میگم بریم این اون فرعیه این هم فرعیه حساب شه. چه یعنی تمومم بشه این داستان این قسمت باز میتونیم ادامه بدیم. اون چیز خاصی نداره. یادت باشه علیرضا به رئیست داری دستور نمیدم. دقیقا بازی یه بار تو بازی رئیس بازی در بیارم نیلام هست. خب اینجا که ما اینو داشتیم یخ بود. اینجا واسهش فریز میذاریم. هیچ. اینجا این داشتم آتیش بود. آتیش واسهش میذاریم. این هم باز هیچ. دوستای دستور بده. با مصیبت
وا مصیبت ها. خب خب کجایی یا عدی؟ خوبه من اینجا. آها ناسزام اینجاه. اوکی برو بریم. خب این تا میاد لود بکنه میشه 5 دقیقه دیگه و 5 دقیقه دیگه من باید استری رو ببندم. سج ببینیم چی میشه دیگه. اگه زودتر لود کنیم میتونیم تا 10 دقیقه دیگه بلا تقریبا 15 دقیقه دیگه استریم آن باشه. نه کجا به من صدا پیام دینینگ دینینگ میومد؟ صدا دینینگ دینینگ میاد دیسکورد. بعد کجا بود من بسا؟ باز چه خبره از سایت کوست؟ You're Aloy, right? ایلوی My pop بله. Bergund, I mean, told me you might be heading up to see me. Varja, pleasure. Hey, that spear is really something. You've customized her, haven't you? I've made a change or two. You've got an eye for weapons. I wish these Banuk agreed with you. I can't seem to sell scrap to a Glentalk around here. Everyone wants boring old bows and spears. I like the more unusual stuff. And the Banuk can get unusual. Like that spear Aratak hauls around. An ice rail. Ooh, or that weapon of Araya's. What I wouldn't give to poke around inside one of those. Or inside of anything, really. ده من آیسرس گرفتم. من استار سینگر دارم. من فورج فایر دارم. همه رو دارم داداش. Let's say someone you know happened to have a weapon like a... You don't. See for yourself. Of course. Look at... I won't lie. What we need is a Stormbird talent. چنگال پرنده طوفان ده. ساقه ازشون. And I know where one is. Hunt it with me. I'll turn that weapon into your new best friend. And second best. I've got a nice rail. Just like Aratak's. You want to take a look? Are you serious? جدی میگوی؟ Yes, I'd love that. بکنم اینم ارتقا دهنده اسلحه همونه. Obvious design flaw. So if I replace these... Yeah, that should... Right. So, believe it or not, she's operating at, let's be generous, half her potential. What's with the she's? Oh, Pop says all weapons are girls. I don't think he realizes it's a compliment. Well, listen, if we had a Thunderjaw's mandibles to work with, her gears would be well and surely greased. And I know where to find one, if you want to go hunting with me. Forge fire am flame, huh? I took this thing off. You got... Why don't you finish it for me? Thought you'd... I think I... So we need parts from a Stormbird and a Thunderjaw? And you know where to find them. That's right. It's gonna take some traveling, though. We can find a Thunderjaw out in the valley meet, and a Stormbird roost near the free heat. I'll pack and meet you out there. This'll be fun. Okay. There's a line that between knowing your worth and... Outlander. It would be my honor to speak with you. I've heard of you, Huntress. Each of the many verses of your song tells of an impossible victory. The notes echo across the past. That's why I'm here. For another. They call it the claws beneath. Or they did. Its defeat would have given my song a fine end. I used to travel between Banur and the Cut without... But you... Out hunting Aratak. Leading your own way. You want me to hunt you? Not just for me. This is obviously important to you, Umnak.
Are you sure you want someone else to take down? No, I'm no the Banuk and dead men. A friend would ببخشید من spill اینا رو in. اسکیپ I have میکنم. no doubt the whispers I've heard say با it now make. اجازت آموناک بذار من برم. آمونیاک. خب اینجا سیو بزنیم بریم سراغ داستان اصلی ببینیم چی میگه. یعنی چه خبره تو فقط اینجا رو نگاه کن. نه همین. Long Notch is well stocked, as you asked. And our scouts are watching for more frost claws. But our purpose was to take back the mountain. Now what? Stay prepared. Sharpen your spears. Should we not return, defending the cut falls to you. If our chieftain agrees with this course. Sounds like good advice, but let's hope it doesn't come to that. Chieftain? The weight of command is no small burden. I can see that. Tell me what happened to the first expedition. Rhea led the way to the summit. رفت اما راه توسط دری بزرگ بسته شده بود. یک کالدرون فلز جدید داشت. We tried to break through. سعی با زور بازش کنم اما فایده نداشت خیلی خسته شده بودیم. راهی بر پیشرفت روبات‌ها پشت سرمون بودن. No way forward and machines behind. I made the call to push back. اصلا عقب نشینی دادم درسته که ضرر کردم اما اگه میموندیم هم همیشه ضرر But to remain would have cost us everything. I had hoped to never subject Rhea to that again. چی پشتی داره؟ I do not know. That expanse of metal, that dead hum. Nothing sacred belongs there. Machines and death. That's what the mountain holds. Death for us or for the daemon. And if we do find the spirit? Then perhaps we should put it out of its misery. I take it you haven't spoken to Araya yet? Why should I? This is what she wanted. To return to Thunder's drum. It is her only care. So I should have known she would find a way to push aside my spear. After the Karja took my sister, not all of her came back. What happened to Araya when she was a captive of the Karja? As a shaman, she's adept with machines. Tracking them, stunning them. The Karja used her to capture them for the Sun Ring, where they were unleashed upon the innocent. They made her part of their blood sport. The shame she suffered beneath their pitiless sun. She survived. She endured. Endured by reminding herself of the spirit, her purpose. And now that's all she has. For what it's worth, I'm glad you're coming with me. Someone has to keep Araya safe. Even if I cared to travel south. هرچند که خودم تأمین میکنم ولی خب اوکی. داشتم من نبودم که اونجا شلپر شده بود اونجا افتادم. بله. عجب کوهستانی آج پرا. کوهستان وحشتناکی ها اینجا نبینیدش. خیلی وحشتناکه. Aloy, this is it. My chance to reunite with the spirit and perhaps to reunite her with the blue light. It's not a chance I would have had alone. I needed an outsider. Someone ignorant of our ways, but no, not ignorant. Are you trying to thank me, Araya? Yes, of course. That's what you do. Untangle knots. Create possibilities. Thank you for making this pilgrimage possible. I only wish it had not been necessary to humiliate Aratak. You were wise to let him come. He's earned the right. Stubborn as stone, but he's had to be. The war demanded it, and so have I.
آرتاک و جنگ، اسارت تو، سایلنس، تبل طوفان. Now that I'm chieftain of the Werak, I don't suppose I can order you to tell me about silence? Aratak would never have presumed to grasp for a secret of the Conclave. But you are not Aratak, and if you have dealt with Silence, your need is well apparent. Silence came to Ban-Ur from the distant north, a young shaman of the Owl's Watch, a remote Werak that rarely comes south to parley. Silence was a shaman. He was. Or at least, when we sent runners to ask the Owl's Watch, they said he was. His knowledge of the machines was beyond compare, and he was hungry to trade what he knew to the rest of us. It didn't take him long to gain the trust of the Conclave, and eventually, an invitation to attend. What about you? Did you trust him? No. But he impressed me. He carried himself with poise and authority. I wanted to learn from him. He was granted knowledge of our most sacred meeting place, the frozen caves of the Malmstrom, a month's march from Ban-Ur. He met with us there, as is custom, at relics of the old world stolen. Holes cut in ice and metal. Yeah, that'd be Silence, all right. He vanished with the spoils. We sent our best trackers after him. And when we checked back with the Owl's Watch, those who had vouched for him were gone. As though some in the Conclave began to doubt he was even Banuk to begin with. And what do you think? He committed an unforgivable sacrilege, but also brilliant, skilled, and knowledgeable without equal. Except anyone else I would warn off. But you may be able to treat with him safely. I'll keep that in mind, Aurea. It hasn't been easy for you, Aurea. Getting back to this point. It was all to hear her voice again. This time, we both will. I'd like that. Are you ready then? Once we ascend, it will be hard to turn back. Finally, we ascend. How? I don't see a way up. Not up. Through. No, brother! آیین سنتی دارن نه؟ دود میدن تو؟ یا خدا خدا این تمرین نیست تمرینش کنم. The spirit awaits! That's not all that awaits. Smoke has been detected within the facility. This is not a drill. Please remain calm and proceed to the nearest exit. I repeat, this is not a drill. So you see, Please remain calm I too can and call upon the proceed power to of the old ones. باریکلا سلام جی تی ای اونس چطوری؟ اونس درست خوندم؟ What was this place? The spirit once told me that this all used to be part of its domain. A fortress that defended humankind from a terrible danger. Fortress. It looks more like a machine. Is that not fitting? The blue light often dwells in machines. Let's just hope that some remains here. خب آقا از اینجا بعدش بزنیم واسه پارت بعدی که فردا شب باشه. احتمالش هم هست فردا شب دیلسی این گیم هم تموم بشه. فقط
استوری لاین DLC ازش. بقیهش که دیگه سایت کوسته و دیگه دخل نداره، این مین کوستشه. امیدوارم خوشتون اومده باشه بچه‌ها. دمتونم گرم که بودید، سر زدید، لایک کردید، به اشتراک گذاشتید لایوامونو. دمتون گرم، مرسی. فردا شب میبینمتون، یادتون نره توییچ و یوتیوب همزمان ما لایویم و همین دیگه. فعلا شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا لایو بعدی. بدرود.